So mao ni ako ang kanal diri. Daluyanan ni sa tubig guys pag magbaha diri mo agi ang tubig. Now daghan na kay siyang sagbot. So kinahanglan ako ni siyang lityuhan. Kuhaon ni mga sagbot palahon ako ni naipala. So dagas ang tubig ko. Ang ibutangan ang langgana na pod kay para liguan sa kong mga pato. So sugdan na nako ni og pala. Ang palahon kay obara man ang tubig ano.